Tawimangpa ze-etnate i do thei ding hiam? Koici do ding hi hiam? Lametna thupha cih thugenkhiatna pan Jesu Khazih min tawh ka hopih uh hi. Nisim i nuntakna ah i phutkhak theih haksatnate panin lametna thupha i ngah theih nadingin minit 15 sung Sia Hau Lian Kham in Lai Siangtho sung panin hong kikuppih ding hi. Tawlkhat khawl a thu nong ngaih nadingun hong thum ung. Lungdam hi. Tuni-in ah Pasian hehpihna tawh lametna thupha cih thugenkhiatna panin ah Pasian thu kikum kik thei ding i man nuam hang. Tuni-in ah kikup ding pen Satan ze-etna koici do ding cih thu hi. Tua ma-in ah la khat ngai masa phot ni. Dawimangpa kizosak ken cih Lamcin kiang panin ah la ngai phot ni. Dawimangpa kizosak ken maw lawm, dawimangpa kizosak ken lawm, na lungsung na hong sep ciang maw lawm, dawimangpa kizosak ken lawm. Dawi hong paite sampa in Jesu, dawimangpa kaikhia pah ding hi. Dawimangpa kizosak ken maw lawm, dawimangpa kizosak ken lawm, na lungsung na hong sep ciang maw lawm, dawimangpa kizosak ken lawm. Dawi hong paite sampa in Jesu, dawimangpa kaikhia pah ding hi. Dawimangpa kizosak ken maw lawm, dawimangpa kizosak ken lawm, na lungsung na hong sep ciang maw lawm, dawimangpa kizosak ken lawm, dawimangpa kizosak ken maw lawm, dawimangpa kizosak ken lawm. Lungdam hi. Lasakna tungtawnin ah Topa in eite khat ciat a dingin thupha hong piaksak ta hen. Satan ze-etna koici do ding cih tawh kisai in ah i ngaihsut dingin ah thu pawlkhat tuni-in ah kikum ni. A masa in ah nambat khatna ah Pasian pen Satan sangin ah lianzaw hi cih thei in ci. Pasian pen Satan sangin ah lianzaw. Satan bel lian, zong hat, zong thupi, na ciang tampi nei. Ahi hangin ah Pasian pen Satan sangin ah lianzaw hi ci-in ah thei ding hi hang. Johan masa a lian 4, a neu 4, a tawpna lamah sim lehang bang ci hiam cih leh, ka taneute aw, note in Pasian tawh kipawlin tua khate na zo zo uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh note lamah a om mi in leitungah a om mi sangin a lianzaw hi. Note lamah a om mi a cih Pasian hi-in ah, leitungah a om mi a cih Satan hi-in ah, note lamah a om mi in ah leitungah a om mi sangin a lianzaw cih mah bangin ah Pasian pen lian pen a, Satan sang nangawn lianzaw hi cih nambat khat ah thei ding hi hang. Thu nihna, Pasian kepna muanhuai sungah na om lam kithei in. Pasian kepna muanhuai sungah na om lam kithei in. Korintu masa a lian 10, a neu 13 sim dih ni. Mi in a thuak theih loh ze-etna khat beek na thuak kei uh hi. Pasian in dikna lungsim tawh kidim ahih ciangin na thuak zawh loh uh ze-etna hong tun nadingin thu a pia kei ding hi. Note in na thuak zawh ding uh ze-etna a hong tunsak ciangin na taikhiat nading uh lampi hong bawlsak ding hi. Pasian in ah eite hong kem in ah, hong don hong cing tawntung ahih bangmah in ah i thuak zawh loh ding ze-etna hong phal lo. Tua ciangin ah dikna lungsim tawh kidim ahih bangmah in ah ze-etna i thuak khak ciangin ah zong i taikhiat theih nading, i paikhiat theih nading lampi hong bawlsak teitei hi. Tua ahih manin ama kepna muanhuai sung om hi hang cih theih ding kisam hi. A thumna, Kha Siangtho tawh kidim ding. Dawimangpa i do theih nadingin ah Kha Siangtho tawh kidim tawntung ding ci-in ah thei ni. Luka a lian 4, a neu 1 le 2 pan na lam sim leuleu ni. Jesu in Kha Siangtho tawh kidimin Judah gam pan a ciah ciangin Kha Siangtho in gampalakah paipih a, ni 40 tawntung dawimangpa in a khem hi. Hiah Topa Jesu pen Kha Siangtho tawh kidimin ah a kituiphum khit tak ciangin ah, a om khit takteh dawimangpa in ah a khem nadingin ah Kha Siangtho man ah gamlakah a paipih ci ahi ve. Tua hi in ah, bang hangin ah Topa Jesu in ah dawimangpa khemna na na zo thei hiam i cih ciangin ah Kha Siangtho tawh amah na kidim hi. A kidim manin na na zo zo hi. A kidim manin ah dawimangpa khemna khempeuh amah na na nial zo hi. Tua manin ah Kha Siangtho tawh kidim ding thupi hi. Tua bangmah in ah Galati a lian 5, a neu 16na sungah sim lehang zong tua bangmah na na ci hi. Ken kong cih in ah Kha Siangtho hangin na gamta un. Na gamtat uh leh na si le sa uh deihna zui loin na om ding uh hi. Kha Siangtho hangin ah gamta le uh cin, si le sa deihna zui nawn lo ding, Kha Siangtho tawh kidim tawntung om lehang Pasian deihna lamah nungta ding ci hi. A lina, thu ngen ding. Thu ngen in ci hi ahi ve. Dawimangpa i zawh theih nadingin ah thu ngen ding. Mate 26, a neu 41 en lehang. Khemna tawh na kipelh theih nadingun thu ngen un. Ngak un. Khemna tawh kipelh theih nadingin ah thu ngen dingin ah ngak ding. Thu ngen ding cih pen Topa Jesu mahmah in ah a nungzuite tung a na sawlna hi. Tua mah bangin ah Mate a lian 6, a neu 13na sungah sim lehang zong. Khemna hong thuaksak kei in, gilopa kiang pan hong honkhia in. Topa thungetna sungah khemna hong thuaksak loh nading le gilopa Satan kiang pana hong hotkhiat nadingin ah thungetna hih bang thu na ngen un a cihna sungah Topa na na hel hi. Tua ahih ciangin ah thungetna tawh dawimangpa i khemnate kizo zo in ah dawimangpa ze-etnate kido thei hi ci-in ah hih mun pan mu hi hang. A ngana ah Pasian galhiamte silh ding ci ahi ve. Pasian galhiamte silh ding. Efesa a lian 6, a neu 11na sungah sim lehang. Dawimangpa khemna na nan zawh nadingun Pasian galhiam khempeuh silh un. Pasian galhiam khempeuh silh ding. Tua hileh dawimangpa khemna nang zo ding ci hi. Pasian galhiam khempeuh i cih ciang bang teng hiam cih mailamah kikum lai ni in ah, a thupi ah tua galhiamte silh ding. Tuate silh tak ciang dawimangpa khemna kizo zo ding ci-in ah thei ni. A nambat gukna ah Lai Siangtho tawh dawimangpa do ding ci-in ah phawk ni. Lai Siangtho tawh dawimangpa do ding. Hih pen Topa Jesu in ah dawimangpa khemna a thuak laitakin ah a tuamtuam dawimangpa na na khem in, a yan ah Topa Jesu in ah Lai Siangtho mah zangin ah Lai Siangtho na na do kik den hi ci-in ah Lai Siangtho sungah mu hi hang. Dawimangpa in ah a tuamtuam na na khem, Topa Jesu in ah Lai Siangtho in ah tua ci, Lai Siangtho in ah tua ci ci-in na na do kik den hi, na na zang kik, Lai Siangtho na na zang den hi. Tua pen kua mu ding hiam cih ciangin ah Mate a lian 4, a neu 1 pan 11na sung om in, saupi a sim nawn kei ni in ah. Tua laitak en lehang, Lai Siangtho in tua ci hi. Dawimangpa in thumvei khem in, a thumvei mah in ah Topa Jesu in Lai Siangtho in tua ci hi. Lai Siangtho in tua ci hi. Lai Siangtho in tua ci hi. A tawpna, dawimangpa in Lai Siangtho zang a yan Topa Jesu in Lai Siangtho mah tawh na na do kik ahi ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho lo ngal tawh dawimangpa kido thei lo. Pasian kammal hi in ah, Pasian vangliatna omsa hi in ah, Pasian sathau nilhsa hi in ah, ama vangliatna tawh kidimsa hi bangmah in ah Lai Siangtho tawh dawimangpa kido ding hi, do ding hi. Ei pilna, ei siamna bek le ei ngaihsut tawm bek tawh hi lo. Pasian kammal mah tawh do leng, Pasian kammal ahih manin ah dawimangpa in ah tua Pasian kammal pen zo zo peuhmah lo, a man kihta hi ci-in ah phawk ni. Tua ciangin ah a sagihna ah mawhna pelh ding. Ei mahmah in zong tua mawhnate pelhkhia ding cih hi. Paunak a lian 4, a neu 14 le 15na en pak dih ni. Migilote tawh kikhawl kei inla, amau gamtatnate zui kei in. Amau gamtat bangin gamta peuhmah ken. Gitlohna pel in, paisan inla, na maban sem in. Hih laitakah migilote tawh kikhawl lo ding, amau gamtat zui lo ding, amau gamtat bangin gamta peuhmah lo ding, gitlohna pel ding, paisan ding, maban sem ding. Mi tampi takin ah ze-etna i thuakkhakna pen bang hang hiam i cih teh, ei mahmah in tua lam zuih sawm in ah, ei mahmah in tua bangin va sem in ah, ei mahmah in ah va hih photphot i hih ciangin a tua lakah ze-etna sungah kidiah cip kha hi pahpah hi hang. Tua hi mah thupi pen ah a tung a patin ah tua pen pelh ding, pel ding. Tua hi. A kipat cil mahmah in ah pai vet lo ding, ngaihsun vet lo ding, hih vet lo ding cih pen tua mangpa ze-etna zawhna dingah a thulian mahmah khat hi. Laisiangtho Lui sungah Joseph le Potiphar zi en pak lehang, Joseph pen Pasian teelsa hi in ah, Pasian ompih in ah, ahi zongin ah thu tuamtuam hangin ah gimna tampi tak, bawlsiatna tampi tak thuakto, thuakto, thong khawng kia thuman lopi in ah, a sawt tak ciangin ah, Potiphar te inn hong tung in ah, tua laitakah Pasian zong ompih, thupha pia, a inntekte nangawn in ah thupha ngah lawh hel zen ahi ve. Ahi zong ni khat ni tak ciang Potiphar zi in ah Joseph hong zol in ah, hong zol teh Joseph in bang na ci hiam cih ciangin ah, mang peuhmah lo. Potiphar zi in ah a puan nangawn len a zol tak teh a puan nusia liang in ah taikhia, taisan, paisan hi cih Laisiangtho sung mu hi hang. Tua ahih manin ah taisan in ah, nusia in ah, a paisan tak ciangin ah tua ze-etna pen aman na na zozo thei hi. Mi tampi takin ah paisan lo in ah, nusia lo in ah, taisan lo in ah, a tua lam i zuat khak manin ah mawhna khialhna sung kidiah kha thei hang a, ze-etna kilel thei a, i lel theih tak ciang thu ngen san hi hang. Joseph nuntakna sungah tampi tak i etteh ding om hi ci-in ah phawk ni. Tua ahih manin a tomin ci ni ci leng, mawhna pelh ding, taisan ding, nusia ding cih hi. A giatna le a tawpna ah gualzo pente hi hang ci-in ah thei ding. A gualzo pente hih lam tel ding hi hang. Roma a lian 8:37 tawpna lam en lehang. Ei hong itpa hangin gualzo pente i hi hi. Gualzo dingte hi hang, hi lo in ah gualzo pente hi khin zo hang ci ahi ve. A gualzo pente tu mah in hi khin zo hang, Jesu Khazih hangin ah. Tua ahih manin a gualzo dingte sang lo in a gualzo khinsate, a gualzo pente hi khin zo hang. Tua hi teh a tomin gen kik pak lehang, Pasian in ah Satan sang lianzaw cih tel ding. Pasian kepna muanhuai sungah om ing cih tel ding. Kha Siangtho tawh kidim ding, thu ngen ding, Pasian galhiamte silh ding, Lai Siangtho zangin dawimangpa do ding, mawhna pelh ding, gualzo pente hih lam kitel ding. Thugenna khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Lametna thupha cih thugenkhiatna a hong ngai u le nau, nu le pa a kuamah peuh tungah ka lung uh dam hi. Na omna ciat uah i biak Topa Pasian in lungsim, pumpi, kha cidamin hong kem ta hen.